Kuno ndi kujia mission uku mukuona koko ndi kunoko ndi kumene kuti kuzachitikire msonkhano wa misasa ndi malowa ndi amenewa. Mpingo wa Ps.Victor Adventist mchigawo chapakati ukuyembekezeka kuchititsa msonkhano wa misasa wapadera pamalo otchedwa Chiaview m'boma la Dolowa. Malingana ndi mtsogoleri wa mpingo wa Ps.Victor Adventist mchigawo chapakati m'busa John Phiri, msonkhanowu ukhala wopambana kwambiri komanso wopindulitsa ku moyo wauzimu komanso ku moyo wakuthupi, ndipo ukuyembekezeka kubweretsa pamodzi anthu kuchokera m'madera osiyanasiyana. Cholinga chake ndi kudzatsitsimutsana, kupembedza Ambuye, kutenthetsana mu uzimu, kuphunzitsana zinthu zosiyanasiyana zimene zikozothandizanso moyo wa tsiku ndi tsiku oti munthu akozokhala opindulapo pa chikolo zimenezozo. Fake taitana akatswiri osiyanasiyana ndipo msonkhano umene uli ndi akatswiri chimene tinene chilungamo. Akuluakulu ngati Dr. Mpinga Njira amene ndi munthu odziwika kwambiri mzachuma, Dr. Napoleon Dzombe anthu odziwika kwambiri mzachuma ndi zitukuko, ndi anthu ngati achinyamata amene achita zinthu zazikulu kunja kuno ngati Sam Chiwanda amene ndi anyamata odziwa zinthu zoti ngakhala anyamata ena akhozokhala ndi chophunzira. Azibusa uchokera ngati ku Tanzania amene ndi otswirika mchito yofalitsa uthenga wabwino kwadyetsa anthu athanga limodzi, Ndamatekenya Muhone akatswiri odziwika mzachinyamata ana. So ndi gulu lalikulu ndangochilochepa wawa pasipa ndikuti kuli zambiri. Imene programu yathirisi ngati imene mudazolera kuti msonkhano misasa pano pati papangika zakuti ayi komano ife tikupereka ndithu package imene ikutenga zosowa zosiyanasiyana. Munthu azikachita molingana zimene yali nazo ndichidwi pa nthawi imeneyo kuti tikamache komene kuja tipindule. Aphiri anawonjezeranso kuti pambali posonkhana pamodzi kupembedza Mulungu pamalopa ikhalanso njira imodzi yotsekula malowa omwe mpingo unagula ndi cholinga chokhazikitsa mishoni ya mpingowu, pomwe amange chipatala, sukulu ya sekondari komanso sukulu yophunzitsa maluso. Ena amati mission tifuna tikhazikitsa mission ndizi tipangizo zake metike penepo tikuganiza tifuna tikepo chipatala chimene nthawi ina iliyonse mwina chaka chino timanga, komanso tifuna tikepo skulu yoti ana akhozimakaphunzira kumene ndi malo abwino maphunzira kumene kuja. Kumene koko tifuna tikaikeponso ena amati vocational school. Ena siwonse amati akafika form 4 amapita ku university. Ena zimakhala zavuta sangakwanitse uchifukwa kuti mwina malo ku university achepa. Ndife tifuna tikaike kuti ana akhozimakaphunzira maluso osiyanasiyana kumene koko. Komanso ka industry kupanga mwina tinkaka tizichani tinambe tingathe kupanga kuti tizithandiza kupesanso ndalama zoyendetsa mission imeneyo. Pambali pa zimenezo tikuganizanso kumakhala ndi ka center kophunzitsira anthu za ulimi kapena ukatswiri opangana ndalama zina zosiyana ndi kungodalira njira imodzi, komano pogwiritsa ntchito ukatswiri okhuza ndi ulimi chifukwa umene uja ndi alimi. So mukhoza chipinda nawo bwanji ulimi wanu ndi zina zosiyanasiyana. Tifuna ma program amphamvu opita mu community. Cholinga chathu nchakuti tisangwaonso anthu kuti Yesu akubweranso posaida pa tembenukani bwesa nja 10 wafusa anthu abwere 10 iwo apatsa chiyani. Pothirirapo ndemanga khala pa mpando wa komiti yoyendetsa msonkhanowu Alameki Manda ati zokonzekera zonse zili mchimake ndipo nkhani yakayendedwe komanso ukhondo pamalopa anthu asadali nayo nkhawa. Zodambiri akuganiza malo popeza ndi kutchire madzi akhala otani nanga tikagona motani, koma kumene takonzera ife ngati komiti mwena kuti madzi tapanga drill aboho amene tindi anthu oziwa zokhuza madzi amene alili takhale madzi abwino anthu akamwe mwaukhondo, komanso akhala madzi amene taike mankhwala well treated water kumene anthu akamwe kumene kuchako. Ogona amene takonza matenti amene anthu akagone, pali matenti azibusa athu taitana, matenti azibusa onse amene angabwere, matenti so alendo onse amene angabwere kuti azagone kuswana wa msasa. Chomwe anthu angafunde kuti apange ndi kutenga zofunda kuti akafunde kumene kuchako. Chokado wa boma ndi nsewu umene uli nsewu wa fumbi koma nsewu taupala ndi greda. Wena kuti nsewu angakhale magamoto ang'ono masaluni kazi akafika bwinobwino umanakata kumene kuchako. Pamene zabwino zikuchitika sipalephera kukhala anthu akufuna kwabwino
omwe akufunitsitsa kupereka thandizo ku msonkhanowu. Abusa aphiri akufotokoza za mmene tingachitire pofuna kupereka thandizo mu msonkhanowu. Kwa munthu amene akhoza kufuna kutithandiza nkhani yachidule atifikire, ndingapereke namba yanga ya foni, komanso kwa amene akhoza kukwanitsa kubwera kulikulu lathu lino akhoza kutifikira kutilembera ndi website yathu. Mwina ena akhoza kupita pa website kutumiza message tilandira. Komano ine namba yanga ndi 0 386 4100. Ndibwereza 0 386 4100. Ndino alankhulana ndine mende alankhulana ndino tikhoza kuwapatsa direction. Koma alipo ena amene akhoza nena kuti sindikusoyeka kuti tichite kulankhulana ndi chidwi chongofuna kuthandiza nditumize thandizolo, ndi akhoza kutumiza kudzera kwa account yathu. Ndi account imene yapadera dera khazikitsa chifukwa cha project imeneyo, imene ndi account tili nayo ku National Bank of Malawi. Dzina lake la account yo chimaitcha kuti Central Malawi Conference Office Project. Account number yake ndi 03 100 kutanthauza kuti 100 1866 571. Ndibwerezenso 03 100 1866 571. So ndio ngati atatumiza umeneko. I account type ndi itamati current kapena kuti checking account. So ndio akhoza kulitumizira kumenekoko. Angolemba onena kuti Chiaview mission. Akangolemba choncho ndio ndama imene ibwe. Nanga siti malanda ndama zina ena apereka chikumi apereka bani. Komaro kukubaka specials ezo so singasokoni. Koma akalemba choncho nditidzo tino izizi ndi specifically zakuchiya. Msonkhano wa Chiaview 2025 ukuyembekezeka kuyamba pa 17 kukatha pa 20 April mchaka chino cha 2025. Atena koza mata kuna mkuli matenti koma zitheka wina anthu mungasimikirizire modani. Matenti zonse mmene analinganizira zichitika akomiti omawa anakutinso akubwera konkono zaongoswa zimene wiki imene iyi china chilichonse chikhala kuti achikonza kuti chikuchitika ndithu. Malo mwa VNV Media mboma la Dowa ndine Kenan Savala.